Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар! Һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Нәжметдин Ғибадулла улы Ишбаев 1914 йылда хәҙерге Баймаҡ районының Кәрешкә ауылында донъяға килгән. Бәләкәйҙән халыҡ сәнғәтенә мөкиббән булып үҫә. Һәләтле үҫмерҙе 30 йылдар башында Өфө сәнғәт техникумына уҡырға алалар. 2 ай ғына уҡып ҡала, мулла балаһы тип техникумдан ҡыуалар. Баймаҡҡа ҡайтып шофер булып эшләй. Яҙмышына рәхмәтле. Ул Усман Мөхәммәтйәнов, Вәлиулла Иҫәнаманов кеүек халыҡ сәнғәт маһирҙарын, башҡорт профессиональ театр, музыка сәнғәтенә нигеҙ һалыусыларҙың береһе Ғиниәт Ушановты күреп белгән, уларҙың үҙ-ара мөғәмәләһенең шаһиты булған. Был мәғлүмәттәр башҡорт халыҡ сәнғәтенә битараф түгелдәр өсөн бөгөн дә мөһимдер. 37 йыл Испаниянан башланым һуғышты, 39 йыл Польшала булып, 40 йыл Финляндияла булып, ҡалған йылында Балтикаларҙа булып йөрөп, анан был һуғышҡа ҡарап киттем. Был һуғышта мин Второй Белорусский фронтта, анан Западта һуғыш бөткәс, Востокка барып, Курильский островҡа барып, Курильский островтан 46 йыл сығып нигә Кореяла ҡышлап, мин 46 йыл аҙағында ҡайтып килдем. 51 йыл өйләнеп, ана шунан бире шул мына шул бер хатын белән йәшәйем, мына нисә йыллар. Балаларығыҙ күпме? 6. 6 ла бүленгән, хәҙер һәр ҡайны үҙе үҙ башына үҙе хужа булып донъя көтәләр. Баймаҡ районында борондан булды Мөхәммәтйәнов Усман Байыш ауылының беренсе тарих ҡурайсыһы. Һәр ниҙе көйҙө, һәр ниҙе үҙе мәғәнәһен белеп, ҡурайсылар нисек булырға тейеш тип һөйләй башлай торған ине. Ҡурайсылар төрлө тип әйтә торған ине Мөхәммәтйәнов Усман ағай. Ҡурайсы бар, ҡурай уйнаусы бар, ҡарға бутҡаһы ҡурайсыһы тип. Шунан инде ҡурайсыһы шул була инде, ҡурай ҙа уйнай, бейей ҙә белә, йырлай ҙа белә, һәр эштең тарихын белә. Ҡурай уйнаусы инде кешенән баяғыса ишетеп алып уйнай, бер ҡурай уйнай ул. Шунан ҡарға бутҡаһы ҡурайсы инде баяғы ҡыҫҡа ғына ҡурай белән бейеүгә генә уйнай торғандар ине. Һәр көйҙө ул исемләп әйтеп тарихын һөйләп ултыра торғайны. Ул уйнаған белән генә бөтмәй, үҙе уйнар ҙа үҙе һөйләр. Мына шул кеше шул ваҡытта, шул кеше шул ваҡытта уйнаған ул тип. Ул бер тарихсы булды инде. Ул ҡурайҙы кем уйнамай? Ҡурайҙы уйнағас, уйнаған көйҙө белергә, тарихын белергә кәрәк. Ҡайҙа, даже әйтер ине ул кем йырлағанын да белергә кәрәк. Шунан икенсе Байыш ауылында булды инде, Исанаманов Вәлиулла. Тоже бик тарихсы ҡурайсы булды ул, данлыҡлы. Борон булды бит Оренбург губернаһы Орск уезына да шул Орск уездной ҡурайсы итеп йөрөнө ул. Мағази хәҙрәт, уездной хәҙрәт булды. Бәле бит инде губернаторский хәҙрәт, уездной хәҙрәт тип йөрөтә торғандар ине. Ә ул һәр йылына бер мәртәбә үҙенең уездына мына шул сығып китә Орскинан Тамьян Ҡытай кантонына барып етеп әйләнер ине. Ул шундай тоже ҡурайсы ла, и бик ни кеше булды ул. Кем теләй бейергә, бейетеп алығыҙ әле тип ултырыр ине. Ҙур кеше булды ул шунда мына. Вәлиулланы инде ул ҡалдырманы. Ул ҡайҙа бер яҡҡа китер булһа, ат ебәрә Орскинан Байышҡа. Ушанов Ғиниәтулла ағай, Ахметов Хәмит ағай, алар борондан беренсе ошо Уфа ҡалаһына килеп ҡурай уйнаусы Ушанов ағай. Шунан Ушанов ағай эҙләп барып Баймаҡ районы тағын да Муллакаев Хилалдин ағайҙы алып килә. Һуңынан инде Ушанов ағай Баймаҡ театрына директор булып сығып китә. Мында урынына баяғы Муллакаев ағай ҡала. Хәмит ағай тоже Баймаҡ театрына килеп кереп алды аҙаҡтан. Баймаҡ театрында үҙем дә әҙерәк эшләнем. Шунан бер заман әүәле бит артистлар килә тиһә, ауылда ҙур байрам була торғайны. Байыш ауылына барҙыҡ. 37 йыл июнь айында. Байыш ауылына барғас, килгән баяғы Усман ағай ишеткән дә, ул Йолалыр дигәндә йәшән ул. Ул горный инженер ҙа булды ул. Шунан ул килеп, тап булышып былар, ҡурайсылар. Аңғанса баяғы Усман ағай барғас, Дәүләтше Мустафа килде. Шунан Зәйнетдин Йәнибәков тоже шахтер ине, аны белән бергә килде Усман ағай. Йыйылышларына тоғро килдем мин. Мин инде шофер булғас, ситкә сыҡтыҡ баяғы, әле башлағанса постановка, ситкә сығып һөйләшергә булды былар. Ушанов ағайҙың бер квартет тигән уйыны була торғайны. Йыйылышып, үҙләре баяғы ҡурай ниләрен күрәтә бит инде. Шул ерҙә Усман ағай әйтә, Ғиниәтулла, ҡана һинекен ҡарап алайыҡ әле, давай бай квартет тигән нәмәңде. Шул ерҙә былар 4 ҡурайсы тороп, театрҙың 4 ҡурайсыһы, анда бит инде Ибрагимов Солтан, Сөләйманов Ғата, Әхмәтов Хәмит ағай, Ушанов инде үҙе команда итеп быларҙың тауышын ишеткәс, шул ерҙә кем Усманов ағай, Усман ағай әйтә инде, рәхмәт, бына быны бик шәп уйлап килештергәнең. Шул ерҙә Ғиниәт ағай әйтте инде, ярай, беҙҙекен күрҙегеҙ, әйҙә һеҙҙекен эшләйек. Шул ерҙә кемгә өлкәнләтә китәйек? Усман ағай инде ярар, ярар. Хәҙер Вәлиулланы нитеп алайыҡ, ҡурай уйнап. Шунай ҙа Вәлиулла бик матур итеп ҡурай уйнаны. Шул ерҙә Ғиниәтуллайын ҡурай уйна, Вәлиулланы бейетеп алайыҡ. Кузов өҫтөндә. Кузов өҫтөндә был Вәлиулла бик шәп бейей торғайны. Шунан Вәлиулланы бейеткәс, Ғиниәт ағай әйтте инде, һуң әле һинең ҡурайсыңдан бит үнәре бөтмәне. Шунан ниндәй үнәр? Һин әйттең, ҡурайсы, ҡурайҙы уйнай, бейей ҙә йырлай ҙа тине. Шул ерҙә Вәлиулла ағайҙан йырлатырға булдылар. Шунан Вәлиулла ағай уяҡ бияҡ ҡараны ла, алай булғас, рөхсәт итегеҙ миңә йырларға. Хаҡиҡатлыҡҡа булһа быладан ялая бәҙ ҡайтарбаҙ илгә лә Фәтхуллаға йүгереп килә. Йәнибәков Фәтхулла. Һой, Усман Радик шундай шутник кеше була. Бына Фәтхуллары килә улара. Бер ерҙә бер әллә кемдәрҙе, ҡыҙларҙы бейетеп ултырғандыр тигәс, шунан Фәтхулла ағайҙы күтәреп килеп, һөйөп, кузовҡа мендереп, Фәтхулла уйна. Аны яратҡан ҡуйы Фәтхулла ағайҙың була тора Сәлимәкәй. Шул Сәлимәкәйҙән итте инде был уйнаны. Уйнағас йырла. Ул тауыш ҡына һының нәҙек кенә була торған Фәтхулла ағай. Фәтхулла нәҙек тауыш менән Сәлимәкәй йырланы. Шул ерҙә мәжлес ҙурайып бара. Йыр мәжлесе инде, моң мәжлесе. Ул Фәтхулла неҙең Рамаҙан Йәнбәковтың атаһы. Хәҙер инде кемде Усман ағайҙан әйтәләр. Урядник, һин нишләп тораһың? Тип көлөшөп, Ғиниәтулла, һин мине тәге бейетер уйлайһыңмы әллә? Тип кузовҡа менеп ул уйнаны. Ул уйнаны инде Ҡаҙанды яу алған тигән ниндәй ниҙер, ана шуны мин бына уйнағандарын да ишеткәнем юҡ. Ҡаҙанды яу алған тигән бер көй уйнаны ул. Нәжметдин ағай, үҙегеҙҙе ҡараған халыҡҡа бағышлап яратҡан йырығыҙҙы бәлки бүләк итерһегеҙ? Яратҡан йырҙы ни һәр ҡайны ярала бит. Эй! Йырҙы яратмаған кеше буламы икән? Күңелем уҡый һинең тарихыңды, Урал тауай, иҫемә төшкәндай. Урал тауай, иҫемә төшкәндай. Уралым һин зикерем, тәсбихым һин, Урал дирмән, күргән кергән дай. Урал тегермән күргә лай кергән адай. Башҡорт халыҡ ижады йырҙар томының беренсе китабында төҙөүсеһе Салауат Галин башҡорт халыҡ йырҙары, уларҙың тарихтары, башҡарыусылары тураһында иҫ киткес бай мәғлүмәттәр тупланған. Был мәғлүмәттәр ярҙамында һирәк йырҙарҙың башҡарыусыларын һис юғы, бәлки уларҙан йырҙы отоп алып ҡалған дауам итеүселәрен эҙләргә мөмкин. Дәүләкән районының Исмәғил ауылында йәшәгән һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Әнүәр Яҡуп улы Әйүповты, мәҫәлән, ошо китап ярҙамында таптыҡ. 1919 йылғы ине. Халхин-Гол яуында ҡатнашҡан. Бөйөк Ватан һуғышы башланғанда рядовой, тамамланғанда автомобиль батальоны командиры булған. Һуғышҡа тиклем дә, һуғыштан һуң да комбайнер, рекордсмен булған. Уның эш тәжрибәһен махсус килеп өйрәнеп йөрөгәндәр. Әнүәр ағай ҡатнашыуында яҙылған хазина тапшырыуы күрһәтелгәс, университетта бер дәүерҙә уҡыған Дәүләкән егете беҙ Исмәғилгә күрше ауыл кешеләре Дим буйында әллә ҡайҙарға яңғыраған йырҙы ишетһәк, Әнүәр ағай Дәүләкәнгә барып ҡайтып килә тип белеп тора торғайныҡ тип көлөп һөйләгәйне. Булһа булғандыр, ул был хоҡуҡты яу яландарында яулаған. Тағы урманнарында бит ҡарларҙа йәҙирәнә менәгән генә аты бит ҡаны йәрәне менәгән генә аты бит ҡаны йәрәне. Иртән генә тороп бит көтөүләр ҡауаҙыма Дим буйы ҡайларына бит туғайғайы Дим буйы ҡайларына бит туғайғайы Шулы Мусаны үтергәне дошманнарына китереп булмаҫ микән уңайғай китереп булмаҫ микән уңайғай. Рәхмәт. Әнүәр ағай, бына был йыр тураһында ҡыҫҡа ғына әйтеп үтһәгеҙ, кем булған Муса? Муса дан ҡаҙанған башҡорт егете булған, үҙенең көсө, үҙенең хеҙмәте белән көн иткән, аның дуҫ ишләре бик күп булған, шул арҡала ул бик ҙур авторитет яулап, байып киткән. Шуңа күрә тирә-яҡ дошмандары уны күрәлмәгән, уны үтерҙеләр. Мына шошо Димар яғында Крымский дачаның урманы эсендә булһа кәрәк. Мына Яхъя ағайның бер ере бар, Ыласын тигән ер. Вот. Шуны ла әҙерәк йырлай белгән кеүекмен инде мин. Шуны йырлап күрһәтәм әле. Ыласын сөйәүенең ни файҙасы? Күлләргә төшөп, күлләргә төшөп, үрҙәк бит алмағас. Күлләргә төшөп, үрҙәк бит алмағас. Йәр һөйөүләренең ни файҙасы? Мине ҡайҙа Ҡайтҡанда, мине ҡайтҡанда ҡаршы бит алмағас. Мине ҡайтҡанда ҡаршы бит аламағас. Ыласынар сөйлем, ой, үрҙәккәйе. Ыласынарым, ыласынарым, китте бит күл буйлап. Ыласынарым, китте бит күле буйлап. Шул ыласын ҡайларым, үрләк алмағас. Мин торамын, мин торамын, ҡулымны болғалап. Мин торамын, ҡулымны балағалап. Ыласан һөйәүләре, һайҙан икәне. Ыласан күкрәкләре бит ҡан икән. Ыласан күкрәкләре бит ҡана булай. Ыласынла сөйгән егетләрҙең ҡуянында, ҡуянында матур бит йәр була. Ҡуянында матур бит йәр була. Үҙегеҙҙең хеҙмәт юлын, тормошоғоҙҙо әҙерәк әйтеп үтһәгеҙ. 38-нсе йылны ҡыш көнө мин комбайндар курсын бөттөм. Комбайнер булып ҡайттым Яңы тормош колхозына, Ҡаҙанғол ауылына. Шунда мин башланым беренсе комбайнер хеҙмәтен. Бик яҡшы убирать иттем. Тәүге көннән үк алға сыҡтым, мине бик хупланылар. Главный агроном Нестеров даже миңә үҙенең легковой машинасын подарить итте эшкә барырға, эштән ҡайтып йөрөргә. Мин 24 гектарға еткерҙем көнлөк уборканы. Шунан инде былай тороҡ игенне убирать итеп бөткәс, мин тотондом эскерт суғарға. Эскерт суғған ваҡытта, август айларында микән, мин суғайным, миңә повестка килде армияға китәргә. Шунан мин киттем, беҙҙе алып киттеләр Халхингулға. Анда суғыш барған икән. Беҙ барып еткәнсе суғышның ҡыҙыуы бөткәйне. Анда тегендә мында атышлар башланы. Мин башҡа барғас та шофер булып хеҙмәт итәргә тотондом. Беҙ үҙебеҙҙең мәйетләрҙе япон границасынан йыйып үҙебеҙҙең яҡҡа ташыныҡ, братский могилаларға ташып ерләнек, тәрбиәләнек үҙебеҙҙең солдатларны. Шунан инде анда инде япон суғыш башлай тип беҙ бик яман окоплар ҡаҙып, противотанковый рвлар ҡаҙып яттыҡ. Баян Түмәннән ташынып пулеметный точкалар, дот тиләр ине, железобетонный мин ташыным. Беҙ анда алтмышлап колонна булып йөрөнөк. Бик ныҡ нығыттыҡ Халхингол буйын. Шунан беҙ анда суғыш башланмай тип Германияға алып килделәр, Москваға. Москвала беҙ ЗИС-5-ләрне беҙ создавать иттек легкой промышленникка. Мин киттем Ҡара диңгеҙгә американский матчасть алырға. Онан 57 Студебекер, 17 Виллис алып ҡайттым Москваның үҙенә штаб тылы Красной Армияға, генеральный штабҡа. Беҙҙең машиналарға яҙылған булды СВГК. Мин хеҙмәт иттем ставка Верховного Главного Командованиеда. Беҙ Москванан любой фронт, ҡая прорыв, шунда любой груз, медикаменттан алып, бомба снарядына хәтлеге ташыныҡ фронтларға, Калининский фронтҡа, Белорусский фронтҡа, Северокавказский фронт, Армавир, фәлән, Куропатки, минеральный воды, станция Нелидово, Ней, Торопись, Великий Луков, шул тирәләге аэродромдарға ташыныҡ беҙ. Шунан инде суғыш бөттө, халыҡ бик шатланды, минең иптәшләр ҡайтып бөттө. Мине начальник штаб старший лейтенант Нестеров ҡайтарманы. Пока батальонны шоферлар белән, кадрлар белән тәэмин итмәйенсә ҡайтмайһың тине. Шулай итеп мин 46 йылны 17 августта начальник штаб Нестеровның приказы буйынса юлға сыҡтым. Ауылға ҡайттым. Ауылға ҡайтҡас та бригадир итеп ҡуйҙылар. Шунан бер 4 йыл бригадир булып эшләнем мин. Тәү йылны 2 йыл. Шунан тотондом комбайнға. Тағы ла шул комбайн белән бик ҙур эш эшләп ҡуйҙым. Бер көнлөк Воздейский Андрей мине натик белән ташыны йөрөтә ине. 51 гектар арыш урҙыҡ на прямой Сталина 6 белә. Шунан миңә бөтөн Башкирия йыйылды, 24 главный инженер килде, нисек һин Сталин 6-ты көйләнең. Шунан 16 комбайн, механик комбайн килде. Замминистр Фаршатов, кандидат технических наук, 3 көн ятты минең уборканы өйрәнеп Калинкада. Мына шулай итеп йәшәнем инде мин шу көнгә хәтле. 6 баланы үҫтереп. 6 балам бар, 4 улым бар, 2 ҡыҙым бар. Барысы ла высшее образование алдылар, бик тырыш булдылар, уҡынылар, уҡырға шәпләр ине. Әнүәр ағай, һеҙҙе 42 йыл консерваторияға саҡырғандар түгелме һуң? Саҡырҙылар, 2 ай барҙым, имтиханда биргәйнем, инде тауышымды ла сынап ҡаранылар. Шунан инәйем белән хатыным илап ултыралар, һин китсәң асҡа үләбеҙ, әле һин ҡайтҡас саҡ әҙерәк тамаҡ туйғайны тип. Мин инде бармаҫҡа отказ итеп ҡайттым. Үкенмәйегеҙме? Юҡ, юҡ, тормошома үкенмәйем. Ҡулымдан килгәнен эшләнем, йәшәнем, Аллаға шөкөр. Әле берәүҙән дә ишеткәнем юҡ, бер йыр беләм тип әйткәнегеҙ бая. Шуны иҫегеҙгә төшөрә алһағыҙ. Еккән генә атларым юртаҡлай булса я, асараған ирләр бит юл бирә. Асараған ирләр бит юл бирә. Күңелләрең сафларда я, ихласлай булса я, асараған егетләр ҡул бирә. Асараған егетләр ҡул бирә. Тубалығылай ерләрҙән бүреләр ҡасты. Әллә ҙә ала, әллә бит күпме икәне. Әллә ҙә ала, әллә бит күпме икәне. Улаған ғүмерләребеҙ улаплая барая. Ҡалған ғүмерләребеҙ күпме икәне. Ҡалған ғүмерләребеҙ күпме икәне. Малаҡап ҡына киткән бит атларымның ая, уртаһында үҫкән бит күк юрғая. Уртаһында үҫкән бит күк юрғая. Ашайыҡлай сәйәк Уйнайыҡ, көләйек. Хоҙайым ғүмер бирһен лә күп йылғайы. Хоҙайым ғүмер бирһен лә күп йылғайы. Бына был йырҙы үҙегеҙ йырлап ултырғанса, Хоҙайым һеҙгә ғүмер бирһен күп йылға тип теләйһегеҙ ала, Әнүәр ағай. Ысын күңелдән рәхмәт бындай йырлар өсөн, бындай йырҙарҙы һаҡлаған өсөн. Дим буйында бына бындай хазиналарыбыҙ һеҙҙең һымаҡ ир уҙамандар арҡаһында беҙҙең көнгә килеп еткән икән, бының өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт.